次の瞬間には何が起こるかわからない。サウジアラビアコンビ、やっと来ました。もう久しぶりです。キャプテン翼スピードでございます。Hello, I'm Captain Tsubasa. Today, our Saudi Arabia guys really come here. A long time no see for the two guys. It's maybe difficult to. I see a lot of things. I think maybe it's very strong. Some can think, but in June, there are more awesome guy will come. Maybe we'll consider more. But I will do the gacha today. How many more I will use, I am not decided. But let you see. How strong is it? とりあえずね、最強の、最強ではないけどね、なんか強そうね、言われてますからね。ちょっと見ていきましょう。はい、まず大ワイナー。ね、自動パスカットの時に 100% の確率。これしょうがないでしょ。ね。It's maybe sometimes can use it in the cup battle. カップ戦でね、自動パスカット必要だったらね、これはいいけどね。パスカットめっちゃ強いね。This pass card is really powerful. はい。あと、タックルとか、パスとか、ドリブルとかね。Those skills not that new skill. Okay. This skill, this pass card, this interceptor is not bad. Okay. はい。ボンディングはね、6%、絆は6%。This is really super great. And when he versus forward or and offense midfield, his perimeter will plus 25%. And also, when he win a matchup or the OMF and DMF, the command, when he choose the command, his perimeter will plus 80%. And also can steal one skill, okay. And when matchup lost, his matchup, the opponent next use the shoot. His shoot skill will minus 10%. You can just use the pass or something. So maybe you can use the dribble or use the clear. だからこの人はシュートはもうできなくなるんですね。Okay, so it's really different. When he uses the skill, next time he uses skill. If he doesn't use the shoot skill, maybe that will no effect. だからシュート使わなければいいよね。ちょっと微妙かなっていうのはね、ちょっとありますけどね。はい、バルガン。はい、途中出場ね、パラメータプラス 50%。もうこれ強いね。サウジアラビア、そのワンツーも500っていうのも、強いかなっていう感じです。はい。シュートね、490だけど、3つね、シュートあります。You can do the low ball, high ball, and a normal ball, okay? It should be some skill be upped, or 10% or 20% to up to his skill level. Cannot say that his data is very great. It's just cannot say that very strong. Okay. Oh yeah, his skill will plus 50%. It's good. It's good. 同点するときはパラメータプラス12。When he 0対0除くね。これはどうかなっていうのはありますけどね。Score when lose the game, parameter will plus 20%. When do the matchup, his stamina consumption will plus 40%. Oh, what is this? Really super great. これかなり強いね。やっぱりね、スーパーサブね。スーパーサブガイ。OK。スーパーサブガイ。欲しいは欲しいけどね。どっちもね、特徴がありますし、悪くはないかなと思います。Only I have the specialty. It's not bad. Okay. Okay, also have the Dream Cup and Academy. Okay, something be upgraded. So let's do Kraken. Hi. That's worth 214. Okay. Maybe that was my best result.
in this game. Okay. はい。まあ、ということで、まあ、シャオさんって出たな。これ2つ分けてる。マジか。Oh, what is this? You have to do two? Okay, just to do twice. Okay. Just to do twice. Let you check it later. まあ、今日2回だけやって、もう終わったら終わりっていうことですね。はい、I will do two. まあ、ディフェンスはまあいいかな。ブロックはないね。まあ、ブロックはね、連想しないといけない。まあ、普通かな。パラメータとしては、まあ、ちょっと普通ですね。Just a normal data, I think. Not that strong. はい。うわ、弱っ。50パス、これもう普通使えないね。It's normally it cannot be used, okay. I'm really afraid of how can I get the skill, okay. If you have the skill, please show me. まあだからまあもしね、まあこの新しいキャラがね、持ってるんだったら、まあちょっと協力してほしいけど、まあ多分ね、まあまだね、サブだからな、まだまあちょっと難しいところでもまああるんですけども、まあ頑張ります。はい。はい、まあということで、まあガチャ、まあやっていきたいと思うんですけど、はい、まずですね、ランドム要素、まあね、まあ、やらないといけないんで、まあとりあえずまあ一発で引きます。まあこれ絶対出るよね。It's absolutely welcome. Okay. 何 Oh, what? It not come. Next time it will come. But I want to conserve it. I want to conserve it. Let's do another guy. Let's do 3 times or 4 times. Don't be the SSR. Please. まあだから、まあ何回もやって、まあこれはね、まあ確率低いので、一体ここで消耗しましょう。はい、もう2回 SSR 出ない。There were twice. There were no SSR here. I will do this. Don't be the SSR. Don't be the SSR. Don't be the SSR. Oh no! 来ちゃいました。うわ、これ絶対来るで。いや、こういうのね、強いかもしれないですよ。This card sometimes come a lot of awesome guys here. Let me check. Is that awesome? いやー、もう来ちゃいましたね。もうマジで。3回目は。うわ、これちょっとしょぼいな。いやー、ちょっときついね。まあ、もう一回やりましょう。うわ、これも来ちゃいました。これはもう見なくてもね、来るで。もう、もうこれ絶対来るからな。まあ、リセットして。2回来ないでほしい。はい、安全。はい、これも安全。はい、もう一回、まあ、どっかやります。That was last time. Don't be the SSR. Don't be. なんだよ、こんな。もうありえないよ、もう本当に。そんな SSR 出るの？これも来ちゃった。来てないね。来てない。よかったかなと思います。はい。まあ、これ、もう2回やって、来ないで。絶対来るよね。もうマジで。まだ来ちゃった。なんか、もう2枚来てるし。これなんか、ちょっとなんか、新しいやつじゃないの？これちょっとね、まあいい感じやな。まあとりあえずやっちゃおう。もうないし。これはちょっと強いね。まあたまにね、あるんですよね。So this guy just sometimes become awesome guy here. You really should try this. はい、まあ全部使っちゃいました。もう本当にね、もう SSR ばっかり来るね。はい。まあこれはもうやりません。これはかなり確率出てくるから、もうやりません。I will not do this. We will have the time. So I will do just 2. Okay. I want to get what? Okay. Let's do Awana first. I think we can see Awana's pass card in interception.
in some game. Okay, the Barragan is just a great sub. No one will at first to use it. Maybe his one two is very rare. Okay. まあだからワンツーはね結構レアだからね。まあ出てこない可能性あるから、まあバルガン欲しいね。技のためにね。動画撮るために。So just for the skill video. Okay. I just want to get the Barragan. Okay. はい、まあまずこれね。やっぱりオワイナがやっぱり一番強いかな。まあ多分ね。最初から置いてあるでしょ。まあオワイナさっきやって。おっ来ちゃった。これ大丈夫かな。お女性アムリさん。いやーまあ違うな。もうしょぼいやつや。まあそれでもちょっと来てほしい。もう履いてきたい。もうやば。こんな来るのやばすぎるでしょそんな。はい。まあ多分ね、ないです。もう SSR 出ちゃったから、まあこれはもう SSR ないと思います。It will not be SSR. I have give up. これも SSR だったらもうちょっとびっくりするけど。はい。まあありませんでした。はい。まあとりあえず、まあ2個ね、まあやりました。っていうことです。はい。まあ売却。売却っていうか、まあ、売却は、まあ、やばいやつ、まあ、弱いやつ売却したりかな。はい、まあ、ということなんだけど、今日ね、スピンの、まあ、一つキャラクターね、新しい技をね、持ってる、割と新しいやつね、まあ、もらったんで、もう、まあ、ちょっとレベルアップしようかなと思います。はい。まあ、まあ、ガッチャをね、まあ、とりあえず終了させて、まあ、大体コレクションが難しいです。もう確率低いです。So, for correction, this data, his parameter, his possibility very low. Okay. It's no doubt. これはもう疑いようがないです。もう絶対確率が弱いです。はい。まあ、ということで、もう、今日だいぶね、もうやっちゃったからね、もう。まあ、これで、まあ、限界突破できるかもしれないですね。Maybe it can be used as the tumults, okay? You can use the same name guy to do the level up. I need nut razor. まあ、ナトレーター欲しいけどね。お、これは2枚ありましたね。ああ。なんか、葵がね、レベルアップできるかもしれませんね。Maybe I can level up the 葵。OK。はい、まあ、とりあえず、まあ、今日ね、まあ、強く、ちょっとね、レベルアップしたいやつはいる。はい。まあ、名前ね。はい。まあ、これはね、レベルアップ、ちょっとね、葵がだいぶ持ってますよ。I have a lot of Aoi, so. Oh, what? It's just a two. Maybe I have deleted it. まあだから技を取るために、まあ削除したかもしれませんけど。まあまあいいか。はい、まあこのキャラがね、割と最初のキャラなんで、まあワン、ツーね、まあ490だし、まあまあまあ、ちょっと強化しようかなと思います。まあこれ多分ね、技取りのキャラだと思います。His skill, just for skill. This character is not that strong, I think.
はい。まあ、こうか。まあ、4.5。まあ、ちょっと微妙ですね。ワン、ツードリブルとか。まあ、ちょっとね、まあ、微妙かなと思います。It's not that strong, I think. はい。まあ、ということで、貨物もないし、I have no 貨物, so cannot level up some guy. Okay. I will continue to do the game with ditching. まあ、最近はね、まあ、このチームで、まあ、やってます。はい。Really, I use ditching. So, this goalkeeper is really strong. Okay. If you are just playing for a long time and just don't want to pay the money, just use Wakashimatsu in here. I also will do the Dream Cup. I haven't started, but I will do this. Really interesting. So, まあ、他は、まあ、特にもうイベントもないし、もうね、はい。まあ、という状況でございます。はい。まあ、端末もね、もう1枚、まあ、ここでね、もらえるし、まあ、いいかなと思います。はい。まあ、つまらないかもしれませんけども、まあ、頑張りましょう。Although maybe you feel this game is very boring, but you like Captain Tsubasa, I think you have the interest to do it into the end. Okay. まあ、とりあえずね、まあ、雑集まで、やりましょうということで、よろしくお願いします。はい。まあ、難しい、もう難しいガチャですね。もう本当に欲しいけど、まあ、もうもらえない、まあ、という感じです。はい。まあ、しかもね、これ、いちいち交換しないとですね、めんどくさいでしょ。You have to do this to change the coin with one by one. What it is, please change this. A lot of should be updated, I think. But we love Captain Tsubasa, so I cannot say a lot of things, I think. Okay. まあ、とりあえず、まあ、いろいろね、まあ、大変なこともありますけど、とりあえず、まあ、キャプテン翼好きである以上、ね、まあ、やり続けていきたいと思います。はい、まあ、ということで、まあ、終了したいと思います。今日はありました。まあ、次の動画でまた会いましょう。バイバイ。